Bikin nasi goreng ala aku, guys. Aku kalau mau bikin nasi goreng kayak gini dulu, guys. Telurnya dibikin orak-arik. Setelah itu, telurnya kita sisihkan lalu goreng bawang. Campur daun bawang dan kol. Nah, kita oseng-oseng ya. Kemudian kita campur telurnya tadi. Setelah itu kita campur nasinya. Lalu aduk-aduk, kita tambahin bumbu. Ada garam, ada penyedap rasa sesuai selera. Dan untuk yang terakhir kita tambahkan kecap. Ini dia nasi gorengku udah matang, guys.